puja dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena berkat rahmat dan hidayahnya, kita bersama-sama dapat berkumpul di tempat ini dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga tercurah kepada baginda besar Nabi Muhammad SAW yang telah menurunkan ajaran Islam kepada umatnya hingga akhir zaman. Perkenalkan, nama saya Ana Andriani SPI yang akan memandu berlangsungnya acara kita pada hari ini, yaitu acara haul ke-21 Syekh Kiai Haji Muhammad Qurtubi bin Khalid. Yang kami hormati Ayahanda Khalifah Haji Mahran Yasin, yang kami hormati kepada guru-guru Badal Dairut Thariqat Junaidi Al-Baghdadi, kepada tamu undangan yang dari kelurahan, kami ucapkan terima kasih telah hadir, dan Bapak Babinsa, kami ucapkan terima kasih sudah kiranya hadir dalam acara kami pada siang hari ini. Izinkan pada kesempatan ini, saya akan membacakan susunan acara haul ke-21 Syekh Kiai Haji Muhammad Qurtubi bin Khalid. Acara pertama, pembukaan, dilanjutkan dengan pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Haji Sanadi. Acara selanjutnya, laporan ketua yang akan disampaikan oleh Ustadz Muhammad Ridwan. Acara selanjutnya, pembacaan manaqib Kiai Muhammad Qurtubi bin Khalid yang akan dibacakan oleh Badal M. Ridwan dari Pangkalan Bun. Acara selanjutnya, tausiah yang akan disampaikan oleh Khalifah kita Kiai Haji Mahran Yasin. Acara selanjutnya, pembacaan tahlil yang akan disampaikan oleh Ustadz Muhlis dari Pangkalan Bun. Selanjutnya dilanjutkan dengan doa yang akan dipimpin oleh Khalifah Kiai Haji Mahran Yasin. Acara selanjutnya penutup dan hiburan. الذين آمنوا وكانوا يتقون ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن الحجة لله جميعا إن الحجة لله جميعا هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم
إلا يخرسون صدق الله العظيم. صدق الله. Terima kasih. Acara selanjutnya, laporan Ketua Panitia yang akan disampaikan oleh Ustadz Muhammad Ridwan. Pada Ustadz kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang kami hormati Khalifah Khalifah Junaidi Al-Baghdadi yang dari Hasil Mahram Masjid, yang kami hormati Abi dan Umi selaku orang tua dalam Khalifah Junaidi Al-Baghdadi, yang kami hormati Padar-padar Khalifah Junaidi Al-Baghdadi baik dari Palangkaraya, Banjarmasin, Pangkalan Bun, Alua, Ampah, bahkan ada pihak. Alhamdulillah. Yang kami hormati Bapak Lurah, yang kami hormati Bapak Wagusah, yang kami hormati tokoh-tokoh agama, alim ulama, para habaib sekalian. Yang kami hormati para hadirin, para undangan sekalian. Alhamdulillah wa syukurillah bi barakatillah bi rahmatillah, sehingga kita dapat berkumpul di tempat ini dalam acara haul Syekh Kiai Haji Muhammad Qurtubi bin Khalid yang ke-21. Kami ucapkan terima kasih kepada para hadirin, para undangan yang telah meluangkan waktunya untuk dapat berhadir memenuhi undangan kami dalam acara haul Syekh Kiai Haji Muhammad Qurtubi bin Khalid. Dan juga kami ucapkan terima kasih kepada rekan-rekan jamaah sekalian atas partisipasinya, bantuannya, baik itu berupa tenaga, pikiran, harta benda maupun. Dan juga kami mohon ampun dan maaf kepada hadirin sekalian apabila di dalam pelaksanaan nantinya ada terdapat kesalahan, kesilapan yang kurang berkenan di hati, kami mohon maafnya sebesar-besar. Demikian, mudah-mudahan apa acara pada hari ini berjalan dengan lancar dan mendapatkan daripada berkahnya, rahmatnya, kasih sayang daripada Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustadz Muhammad Ridwan. Acara selanjutnya yaitu pembacaan manaqib Kiai Haji Muhammad Qurtubi bin Khalid yang akan disampaikan oleh Badal Muhammad Ridwan dari Pangkalan Bun. Pada Badal kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Hadrat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan Syekhuna
Kiai Haji Muhammad Qutbuddin Khalid. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Memohon izin kepada Khalifah Abi dan Umi, juga Dewan Guru dan para tamu undangan yang terhormat, hadirin hadirat yang terhormat, untuk menyampaikan manaqib Kiai Haji Muhammad Qurtubi. Bismillahirrahmanirrahim. Berdasarkan catatan di dalam karir kemiliteran dan perjuangan merebut kemerdekaan yang beliau catat tanggal 1 bulan Januari 1990, bahwa beliau lahir pada tanggal 14 bulan Juli 1919 Masehi di Desa Penyiuran, Kecamatan Amuntai Selatan, Kabupaten Hulu Sungai Utara, Kalimantan Selatan. Adapun ayah beliau bernama Khalid bin Thohir. Adapun ibunya bernama Nalur. Kiai Haji Muhammad Qurtubi mempunyai 3 bersaudara. Kiai Haji Muhammad Qurtubi tersendiri, adiknya bernama Masdar dan Mukhtar, dan beliau anak tertua dari 3 bersaudara ini, yakni yang terhitung hidup dan panjang umur. Masih ada saudara yang lain tidak tercatat karena tidak panjang umur. Sejak kecil beliau diajari oleh orang tua beliau. Kemudian beliau belajar ke guru-guru yang lain, sehingga beliau di usia 10 tahun sudah dapat membaca Al-Quran dengan baik dan sudah mulai mengajarkan kepada teman-teman beliau. Memasuki usia ke-12 tahun, di kampungnya beliau mulai belajar ilmu-ilmu agama yang lain seperti fikih, nahwu, syarah kepada Tuan Guru Abdul Hamid, yang kemudian dari Guru Abdul Hamid itu beliau diserahkan kepada guru-guru yang lain. Di antaranya yang kedua yaitu Guru Asmaran, nama guru beliau. Guru Kiai Haji Abdul Hamid, Guru Kiai Haji Qurtubi pertama Abdul Hamid, yang kedua Tuan Guru Haji Asmaran, untuk melengkapi pengetahuan agamanya seperti ilmu balaghah, mantik, tauhid, tasawuf, tafsir dan hadis. 3. Beliau berguru kepada Guru Japri di Desa Penyiuran, belajar ilmu tauhid dan hadis. 4. Belajar kepada Tuan Guru Haji Mansur di Pasar Selasa, Alabiu, belajar ilmu nahwu, sorof, fikih dan tafsir. 5. Beliau belajar kepada Tuan Guru Haji Arbi di Desa Hilir Masjid Amuntai, belajar ilmu tauhid dan tasawuf. Yang 6, beliau belajar kepada Tuan Guru Haji Burdan di Desa Hilir Masjid Amuntai untuk belajar ilmu tauhid dan tasawuf. Kemudian beliau juga berguru kepada Tuan Guru Haji Husin Desa Hilir Masjid Amuntai untuk belajar ilmu tauhid dan tasawuf. 8. Beliau belajar kepada Tuan Guru Haji Jarkasi di Kelurahan Kalayan, Banjarmasin, belajar tarekat Naksabandiyah. Yang ke-9, beliau belajar kepada Syekh Kasful Anwar Firdaus di Benua Hanyar, belajar dan berbaiat Thariqah Junaidi Al-Baghdadi, yang mana saat itu Kiai Haji Muhammad Qurtubi berusia 29 tahun. Syekh Kasful Anwar Firdaus sendiri bernama asli Asrani, seorang guru besar Muhammadiyah di Kalimantan Selatan kala itu, dan masih tercatat dalam riwayat tokoh Muhammadiyah Kalimantan Selatan
Kalau mau melacak silahkan dengan nama asraninya untuk Muhammad Yani. Adapun nama Syekh Kashful Anwar Firdaus itu sendiri, nama yang diberikan oleh guru beliau yakni Said Umar Bajunaidi, Imam Masjidil Haram kala itu sekaligus khalifah Thariqah Junaidiyah. Dan nama tersebut bukan sebatas nama, akan tetapi doa sekaligus menunjukkan siapa sebenarnya beliau, yakni Syekh Kashful Anwar Firdaus. Kashful yang berarti terbuka habis, Anwar beberapa nur, dan kata Firdaus itu sendiri menunjukkan suatu tempat yang paling tinggi, surga yang paling tinggi. Maka apabila diartikan beliau adalah orang yang mampu membukakan rahasia-rahasia nur dan mendudukan tentang nur itu, sehingga menempatkan murid-muridnya kepada makom yang tertinggi dari tempat yang paling mulia. Ke-10, Kiai Haji Muhammad Qurtubi pernah belajar juga kepada Syekh Abdul Karim Mekah. Dari beliau belajar ilmu tasawuf. Syekh Muhammad Qurtubi adalah seorang pejuang. Beliau adalah seorang ulama yang mengajarkan ilmu agama. Beliau mengajarkan ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, sampai kepada ilmu tarekat Junaid al-Baghdadi kepada murid-muridnya. Beliau mengajar ke Desa Mantas, Kecamatan Kaserangan, Desa Mahang, Kecamatan Labuhan Amas, meluas ke Awang Samanggi, Kecamatan Bilayang, yang masing-masing dalam daerah tingkat 2 hulu Sungai Tengah Barabai. Selanjutnya beliau mengajar pula ke daerah tingkat 2 Tanjung, yaitu Desa Wayan, Desa Tabing Siring, Kecamatan Tanjung, dan di Desa Balimbon, Kecamatan Tanta. Dan di dalam daerah tingkat 2 hulu Sungai Utara, beliau mengajarkan di Desa Hukubuku Hilir, Kecamatan Bagirik, di Desa Baju Tajun, di Desa Sungai Sandung, di Desa Banuahanyar, Kecamatan Sungai Pandan Alabiu. Di dalam Kecamatan Amuntai beliau mengajarkan di Desa Harus, Desa Simpak Ampat, di Desa Penyiuran, dan Desa Cempaka. Berlanjut ke Kecamatan Amuntai Tengah, yaitu di Desa Pasar Senin, di Desa Kota Raden, di Desa Murung Sari, dan Desa Karyas, termasuk orang yang bertempat tinggal di Pasar Amuntai, Kecamatan Awayan, yaitu Desa Bihara. Pengajaran beliau termasuk ilmu tarekat Junaidi ini, termasuk juga ke kota Banjarmasin, yaitu di dalam kota Banjarmasin, di Desa Aluh-Aluh, dan Desa Bumipah, dan Desa Jambu Burung, Kecamatan Aluh-Aluh, Desa Alalak Tengah, Kecamatan Alalak. Ilmu tarekat Junaidiyah ini juga sampai ke daerah tingkat 1 Kalimantan Tengah, yaitu Bahaur, Kecamatan Bahaur, daerah tingkat 2 Kapuas, dan sampai juga ke Palangkaraya. Kiai Haji Muhammad Qurtubi bin Khalid bukan hanya seorang pejuang di bidang agama dan pendidikan, akan tetapi beliau adalah seorang pejuang negara. Bahkan beliau termasuk pejuang merebut kemerdekaan. Terbukti dalam catatan, beliau mencatat pada tanggal 17 Desember 1945 di kilometer 10 Pasar Senin Anjir, beliau terlibat langsung atau kontak senjata dengan militer Dika Belanda yang datang daripada Banjarmasin. Pada tanggal 23 Januari 1946, beliau sekitar jam 2 malam, 2 dini hari, terlibat dalam kontak senjata tembak-menembak dengan pasukan Belanda yang menyerang BPRI di Bahaur. Beliau juga pernah terlibat pula pertempuran di Anjir Pal 18 yang terjadi ba'da Isya. Dalam hal ini tempat beliau merebut 2 pucuk senjata musuh. Dan beliau juga pernah terlibat dalam penyelamatan para pejuang di Amuntai bersama guru beliau Syekh Kashful Anwar Firdaus di Amuntai, tepatnya di Simpang 4 Dalam, dengan petunjuk dan bimbingan guru beliau. Para mata-mata Belanda dan pasukannya
tidak dapat menemukan kem para pejuang karena saat akan diserang simpang selalu kurang atau tidak sesuai dengan jumlah penduduk mata-mata. Yang kemudian tempat itu dikenal dengan simpang 4 dalam Telaga Selaba. Diceritakan pula bahwa beliau telah mulai mengangkat senjata dari usia belasan tahun. Di antara catatan kemiliteran beliau bahwa pada tanggal 23 bulan November 1945 sampai dengan 31 Desember 1946 bergabung dengan Kesatuan Laskar Barisan Pemberontak Rakyat Indonesia atau BPRI dan beliau menjabat sebagai hakim. Tanggal 1 Januari 1947 sampai dengan 31 Desember 1948 ditunjuk sebagai pimpinan selaku ketua markas daerah. Tanggal 1 Januari 1949 sampai dengan 17 Desember 1949 bergabung dalam Kesatuan Kelaskaran Divisi 4 Alri menjabat sebagai hakim. Pada tanggal 5 Oktober 1950 mengundurkan diri atau berhenti dengan hormat dari dinas ketentaraan karena ditawarkan saat itu Banjarmasin sudah merdeka, maka ditawarkan yang mau lanjut silahkan lanjut jalan kemiliteran, bagi yang ingin memilih untuk menjadi sipil dipersilahkan. Maka beliau memilih untuk mengajar dengan janji patriot, kapanpun negara memerlukan siap kembali menjadi prajurit dan tentara. Tanggal 19 Juli 1962 beliau menerima surat pengakuan dan pengesahan sebagai anggota Veteran Pejuang Kemerdekaan Republik Indonesia dari Menteri Urusan Veteran Republik Indonesia. Adapun pangkat beliau dalam kemiliteran yang terakhir adalah Peltu atau pembantu letnan 1. Adapun perjuangan beliau, memperjuangkan Torekoh, Junaidiyah dan pelantikan di beberapa wilayah insya Allah disampaikan di dalam buku manaqib susunan yang lain. Adapun akhlak beliau, untuk kita lebih mengenal siapa beliau, maka sangat layak kita untuk memperhatikan bagaimana akhlak guru kita. Akhlak terhadap guru. Beliau sangat taat dan patuh terhadap gurunya. Beliau pasrah pada saat guru beliau, Tuan Guru Abdul Hamid menyerahkan dan memerintahkan untuk belajar kepada guru yang lain. Bahkan sangat taat dengan guru yang baru. Seperti perjalanan beliau saat akan belajar kepada Syekh Kashful Anwar Firdaus, beliau diperintahkan untuk makan nasi. Padahal beliau sejak lahir belum dan tidak bisa makan nasi. Namun perintah itu tetap beliau jalani tanpa mengeluh apalagi menyerah. Saat diperintahkan makan nasi 3 suap, maka beliau sakit 3 hari. Namun setelah sakit 3 hari, beliau tidak menyerah. Beliau kemudian datang kembali kepada calon guru dan berhadap siap untuk diterima sebagai murid. Kemudian diperintahkan lagi makan 5 suap, maka beliau pun sakit 5 hari. Namun beliau tidak pernah menyerah, tetap taslim, pasrah kepada guru beliau. Setelah sakit 5 hari, beliau datang lagi kepada calon guru beliau yang baru oleh Syekh Kashful Anwar Firdaus, diuji kembali untuk diperintahkan makan nasi lebih banyak lagi, yakni 7 suap. Beliau tahu persis konsekuensinya adalah sakit. Namun dengan akhlak beliau, dengan ketaatan beliau, beliau tetap menjalankan. Dan ternyata benar, setelah makan nasi 7 suap, beliau sakit. Namun setelah sakit beliau kembali mendapati calon guru dan menghadap kepada calon guru siap untuk menjadi murid. Barulah beliau diterima menjadi murid Syekh Kashful Anwar Firdaus. Di akhir tahun atau di pertengahan tahun 1974 beliau pernah dipuji oleh guru beliau untuk menghadap gurunya untuk membawakan uang sebesar 50.000 rupiah.
Kira-kira tahun itu 50.000 rupiah berapa harganya? Kalau disamakan sekarang. Tahun 1974, 50.000 tahun itu. Diuji beliau untuk membawakan uang sebanyak 50.000. Padahal waktu itu beliau di dalam kamar Allah. Di kamar Allah itu ada bikin duit. Namun beliau tetap taslim, pasrah. Beliau jalan menemui guru beliau. Dengan ketaatan beliau, ada orang yang mengantarkan amplop dan jumlahnya persis yang dipinta oleh guru beliau. Sebegitu taatnya beliau. Bahkan banyak cerita-cerita kalau kita ceritakan tentang ketaatan beliau kepada guru beliau, maka waktu ini tidak akan cukup. Bukan hanya kepada guru beliau punya akhlakul karimah, terhadap murid pun beliau mempunyai akhlakul karimah. Diceritakan suatu saat ada yang datang, murid beliau datang dari luar provinsi dan usianya tua. Beliau jemput. Padahal jarak rumah beliau untuk menjemput itu tidak kurang daripada 0,5 kilometer. Beliau jemput. Sedemikian beliau menghormati muridnya dan menyayangi muridnya. Kira-kira namun kita maukah ada menjemput murid? Kalau jarak rumah beliau ya ada. Ya iya. Iya aku tak guru tunggu ya ini. Guru kita ada kayak itu. Beliau menerapkan sayyidu kaum khadimuhum, pemimpin kaum itu adalah pelayan bagi kaum tersebut. Bahkan terhadap anak kecil, karena beliau benar-benar mengenal hakikat. Beliau sangat sering kalau bersalaman dengan anak kecil itu beliau cium tangan. Ini akhlak guru kita. Namun kita jangankan anak kecil sama Tuhan tidak ada mau cium tangan. Di mana kita layak sebagai guru murid, kita tidak meniru akhlak guru kita. Terhadap istri beliau sangat romantis dan sangat perhatian terhadap istri beliau. Di balik kesibukan beliau menghadapi murid-murid atau tamu, baik di rumah atau di coki ulang hajat, beliau menyempatkan waktu masih menanyakan langsung, bahkan mencari melihat langsung kondisi istrinya. Begitu romantisnya guru kita dengan istrinya. Ada kita kan ada kalau asik lupa dengan bini, yang bini lupa dengan laki. Guru kita ada kayak itu. Guru kita tidak lupa diri. Mentang-mentang asik dengan murid, masih dengan istrinya ditanyakan kondisinya. Di balik kealiman beliau selalu memegang akhlakul karimah. Bahkan beliau pernah menjadi makmum daripada tukang sampah. Kalau bisa kalimat tukang sampah itu sebenarnya diganti petugas kebersihan. Kalau orang buang sampah sembarangan itu sebutnya tukang sampah. Tapi kalau orang yang memungut sampah namanya petugas kebersihan. Dengan orang yang demikian, guru kita saat sholat sanggup jadi makmum. Itu akhlak guru kita. Urjar orang Jawa, guru itu digugulan, ditiru, tawa diasi, tawa diumpati perilakunya. Nah. Kemudian terhadap orang yang pernah mencederai beliau, di dalam perjalanan perjuangan beliau, tidak sedikit orang yang tidak mendukung beliau, bahkan tidak sedikit ingin mencelakai beliau, bahkan ingin membunuh beliau. Namun beliau tetap selalu bisa memaafkan. Di antara kisah beliau itu pernah diracun orang. Racun yang sangat ganas. Sampai-sampai perut dan beliau bergembung dan mengeluarkan darah dan dilarikan ke rumah sakit Kalimantan Selatan. Angkat tangan, saking ganasnya tidak racun. Kemudian pertolongan Allah datang melalui informasi untuk dibawa ke pawang racun. Dan alhamdulillah dari situ beliau bisa diselamatkan.
Selang beberapa tahun setelah beliau pulang dari berhaji, beliau ketemu seseorang yang mengajak beliau untuk menginap di rumah orang tadi, dan orang ini memang beliau kenal. Agak larut malam sedikit, tuan rumah datang ke kamar beliau dengan membawa mandau dan meletakkan di depan ayah sambil menangis. Jadi Haji Muhammad Lutfi ini kan akrab kita panggil ayah. Ujar tuan rumah sambil menangis, "Ayah, terserah pian aja dah sawai ini. Mau apian apakan ulun, pian bunuh pun ulun rela. Sesungguhnya ya hai, ulun ini orang yang meracun pian bahari. Ulun yang meracun pian dalam waktu itu." Apa sikap guru kita? Ayo, yang masing-masing mengaku murid, sejauh mana kira-kira mengaku menjadi guru kita? Apa sikap guru kita? Dipeluk beliau, diragap beliau, ujar sedikit, "Alhamdulillah, untung umurku panjang, untung umurku panjang. Aku bisa minta maaf, aku pun bisa memaafkan. Kami berjiwa besar dan sedikit. Amal kadang-kadang berjiwa besar, kadang mungkin minta maaf." Kurang sudah meracuni masih dipuji. Bari maaf dia sudah bagus, masih kawal memuji. Ini akhlak guru kita. Kalau itu terjadi kepada kita, kira-kira bisakah kita? Ini akhlak guru kita. Diracun orang rumah sakit sudah pada mampu angkat tangan, minta maaf, dimaafkan, dan bahkan dipuji karena mau minta maaf. Ini guru kita. Karena cukup itu, besok paginya beliau berjalan. Beliau mendapat adik insiden lagi masak mandau. Agak marah adik insiden masak mandau. Kita gosip apa itu? Bahasa kita paham aja sebenarnya walaupun bukan orang Melayu kan. Jadi biar lebih familiar. Ujar sini apa ikan masak mandau? Ujar adik beliau, buang kulit tampak isi. Ulun sudah tahu siapa yang meracun pian. Ulun sudah tahu. Gak ada bersarung lagi mandau ini. Gak ada masuk orang lagi mandau ini. Sebelum minum darah yang meracun ini pian. Ulun sudah tahu. Rupanya malam tadi yang mendengar bisa dengan adik sini. Kita nanti sini sudah kada usah jadi. Kada usah. Adik sini masih mengaras maklum veteran perang. Militernya masih tentara. Lalu ujar Sidin, kalau Ika masih mengakui abang kam, kalau Ika masih mengakui guru kam, sarungkan mandau kam. Itu akhlak guru kita. Itu akhlak guru kita. Ini mengingatkan kita kepada riwayat bagaimana Sayyidina Hasan membujuk adiknya yang sedang emosi, yaitu Sayyidina Husain. Maka beliau benar-benar ulama yang meniru ulama salafus saleh. Ini guru kita. Kemudian beliau juga beberapa kali mengalami percobaan pembunuhan, namun beliau selalu memaafkan kepada orang yang berhendak melakukan pembunuhan tersebut. Itu di antara akhlak beliau. Adapun di antara karomah beliau diceritakan oleh Maulana Al-Habib Lutfi, ketua Jatmah, ketua Sufi dunia, saat pertemuan guru, yaitu Guru Samsiar Badal kita yang malam hari ini tidak bisa hadir. Mohon maaf, beliau menyampaikan salam tidak bisa hadir karena sesuatu yang tidak bisa ditinggalkan, sehingga beliau tidak hadir di pertemuan ini. Kata beliau, saat Guru Samsiar membawa foto Kiai Haji Muhammad Lutfi kepada Al-Habib Muhammad Lutfi, Abah Habib Lutfi menyatakan, ini, dan beliau sambil menunjukkan foto, adalah waliullah yang berada di Kalimantan. Dari sumber yang sama, yaitu dari Habib Lutfi, dan diceritakan oleh Guru Samsiar melalui via telepon, saat Maulana Kiai Haji Lutfi barusan wafat,
atau berpulang berhadap Allah, beliau Al-Habib Muhammad Lutfi, Abah Habib Lutfi menyatakan, kalau kita hendak tahu ujar sini makom guru kang, umpama nih dunia ini dibelah dua, yang separuh kata makom guru kang. Itu apa habis ngomongan saya. Dan dari beliau juga ulun seorang langsung menyimak saat beliau ketemu dengan ulun di Pangkalambun. Ujar beliau saat itu beliau menyapa ulun dengan almarhum Haji Ihsan dan Awab. Ujar beliau, saya Qurtubi ya. Loh, Habib Lutfi langsung kenal. Aku ini kata beliau setiap malam bersama Syekh Qurtubi dan tidak akan memutuskan sesuatu tanpa persetujuan Syekh Qurtubi. Ini langsung mengenal dari Habib Lutfi. Kemudian lagi tidak sebatas itu, Habib Lutfi mengakui beliau adalah orang tua angkat beliau. Habib Lutfi mengakui Syekh Maulana Kiai Haji Muhammad Qurtubi bin Khalid sebagai orang tua angkat beliau. Di antara karamat beliau juga yaitu mampu menyelam di dalam air berjam-jam. Kemudian beliau juga kepada orang yang pernah mau mencelakai beliau membuat orang itu kaku dan tidak bernapas sampai beliau berkata cukup. Padahal beliau tidak melakukan gerakan apapun. Beliau juga pernah menyembuhkan jamaahnya yang sedang sakit yang harus operasi, padahal beliau sudah berpindah alam. Sehingga tidak jadi operasi. Ujar beliau, penyakit kamu itu takut. Penyakit kamu itu angkat. Dan ternyata ketika mau dioperasi, penyakitnya memang hilang. Dan ini terjadi kurang lebih tahun 2009. Kemudian beliau bisa menyelamatkan murid-muridnya dari kebakaran. Dengan berkat wasilah kepada Kiai Haji Muhammad Qurtubi, jarak api dengan bangunan yang saat itu hanya berjarak kurang lebih 5 meter dan angin mengarah kepada bangunan. Kemudian seorang murid ini menyebut, kadang lagi nama ayah, ayah tolong ulun. Api ini berbalik arah. Ulun saksinya. Siapa yang mengalami? Bini ulun, orang di situ. Ayah tolong ulun. Rumah kami kada jadi kebakaran. 5 meter aja, ulun dengan ini itu berapa meter jarak lumayan jauh. Kada jadi kebakaran, pada arah angin sudah mendekati kami. Angin berbalik. Berkat wasilah Syekh Maulana Kiai Haji Muhammad Qurtubi bin Khalid. Dan masih banyak lagi karamat-karamat beliau yang sebagian memang kada boleh diungkap untuk umum. Tapi bagi ulun sebagai murid, tahu karamat sidin beliau tetap guru sidin, guru ulun. Tahu tak adakah beliau keramatkah adakah tetap guru ulun, apalagi tahu kira demikian. Dan di antara pesan dan kata-kata beliau dalam hal kebaikan, kalau tidak bisa menambah kebaikan, maka aku akan mempertahankan kebaikan yang sudah ada. Kalau merusak, aku kada aja sudah. Dalam prinsip dalam mengajar, seumpama ujar selain dulu kita ini jamaah ratusan atau ribuan, kemudian berkurang sebab beberapa hal, sisa puluhan saja, bahkan lebih kurang daripada itu. Jangankan berdua bertiga sidin yang hadir, satu saja sebagai hantu sebagai manusia, aku tetap melajari. Datang untuk belajar dari menjadi pelajari. Jangan mentang-mentang murid sedikit, murid nanti kita memberikan aja belajar yang lainnya ada. Sidin tetap akan mengajari. Dalam torekoh, dalam tekad beliau berkata, torekoh Junaidi adalah napasku. Hidup matiku di dalam torekoh Junaidi, di mana Rabah di situ pembicaranya. Kemudian beliau pada hari Jumat 9.30 waktu setempat, tanggal 12 bulan 7 2002 beliau mulai jatuh sakit dan wafat pada hari
Selasa tanggal jam 3 WIB atau di Masjid Ulang tanggal 5 di Masjid Ulang bertepatan 16 Juli 2002. Dan berdasarkan cerita Guru Samsia, beberapa bulan sebelumnya beliau mengaku usia beliau lebih daripada 80 tahun saat itu. Maka demikianlah Demanakib ini disusun dan disampaikan. Semoga kita semua dapat mentauladi beliau dan dapat barokah beliau, juga bisa mengambil hikmah dan manfaat dari sekelumit cerita perjalanan hidup beliau. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khususan Syekh Maulana Kiai Haji Muhammad Qutb bin Khalid Al-Fatihah. Mohon maaf, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustaz Muhammad Ridwan dari Pangkalan yang telah membacakan manaqib Kiai Haji Muhammad Qutb bin Khalid. Semoga apa yang beliau sampaikan, apa yang beliau ceritakan kepada kita semua menjadikan suri tauladan bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Acara selanjutnya yaitu tausiah yang akan disampaikan oleh Khalifah Kiai Haji Mahran Yasin. Kepada Ayahanda kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi huwal awwalu bila ibtida'i wal akhiru bila intiham. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya wal atqiya wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil jazaa. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Al-ayah. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Al-ayah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Al-hadis. Amma ba'du. Yang ulun muliakan dan menghormati para habaib, para guru-guru agama, dan yang ulun hormati Umi dan Abi, Umi dan Abi dan Umi. Sebagai orang tua kami di sini, alhamdulillah menyatukan kami tetap bersatu. Yang ulun hormati pengurus Idarah Aliyah Tarekat Junaidi Al-Baghdadi. Tadi sudah disampaikan pembentukan yayasan Imam Junaidi Al-Baghdadi. Alhamdulillah tadi sudah diresmikan yayasan Dairah Tarekat Junaidi Al-Baghdadi di Marang. Yang ulun hormati dan ulun cintai semua para badal-badal Tarekat Junaidi Al-Baghdadi, yang mana ulun berpesan kepada kawan-kawan ulun semuanya yang sudah diangkat menjadi badal Tarekat Junaidi Al-Baghdadi, tolong sama-sama berjuang. Maksudnya, marilah kita memasyarakatkan tarekat dan mentarikatkan masyarakat. Memasyarakatkan tarekat dan mentarikatkan masyarakat.
berjuang seberata para badal-badal yang ada di Kalimantan Tengah, Kalimantan Selatan, dan Kalimantan Timur. Kalimantan Timur, alhamdulillah. Jadi sekali berpesan kepada para badal-badal tarekah maupun di Kalimantan Tengah maupun di Kalimantan Selatan maupun di Kalimantan Timur, banyak badal, banyak uang, alhamdulillah. Semuanya berharap marilah kita sama-sama berjuang. Sepeninggal ayah guru kita Kiai Qurtubi banyak badal-badal dan sudah banyak yang meninggal. Banyak yang meninggal. Jadi supaya lagi berjuanglah kita bersama-sama seperti ayah memperjuangkan tarekat Junaidi al-Baghdadi sampai ke Muktabarah. Marilah kita sama-sama memasyarakatkan tarekat dan mentarikatkan masyarakat maupun dari jamaah dari kawan-kawan lah, supaya masyarakat ini banyak bertarekat. Kepada bapak-bapak, ibu-ibu hadirin rahimakumullah, yang mana pada hari ini adalah hari haul ke-21 ayahanda kita Kiai Haji Muhammad Qurtubi bin Khalid, alhamdulillah. Jadi untuk pesan langsung dia, jangan sampai kita ini ada berjuang, ayah dia berjuang masalah tarekat Junaidi, memerdekakan Indonesia, beliau berjuang. Kita juga berjuang sebaratan, berjuang. Itu menyampaikan pelajaran-pelajaran di dalam tarekat Junaidiyah. Jadi masalah tawajuh, yang sudah mengerti, alhamdulillah. Yang hanya belajar itu di paraki lah. Sebelum bertawajuh mutlak yang dimukul daripada Nabi Muhammad SAW dengan kaifiat ini, yaitu bahwa yang duduk bersila dengan posisi kaki kanan di atas dan kaki kiri di bawah, serta meletakkan kedua telapak tangan di atas dua lututnya dan menundukkan akar kepalanya serta menilik ia kepada pusatnya, kemudian ia menaikkan akar ismul zat firman Allah Qotwati Boyana. Yang sudah paham alhamdulillah, yang belum paham mudah-mudahan diberikan paham. Soalnya yang pertama baiat itu baiat janji sempian berjanji kepada diri pian sendiri menghadap kepada Allah. Ya caranya bahwa ia duduk bersila dengan posisi kaki kanan di atas dan kaki kiri di bawah, serta meletakkan kedua telapak tangan di atas dua lututnya dan menundukkan kepalanya serta menilik ia kepada pusatnya, kemudian dia menaikkan ismul zat Allah dan menaikkan napasnya dari pusatnya itu serta memajangkan akal kedua matanya kepada otaknya sambil mengulang-ulangnya akan ismul zat itu di dalam hatinya sampai beberapa kali, baru ia mengucapkan tawajuh ya, yang pertama. Ya Allah, yang belum hanya belajar ujur-ujur sayang, yuk. Inilah setengah daripada zikir yang khafi yang terlebih segera menyampaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tujuan tarekat itu jalan kemana? Jalan menyampaikan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi untung kita lah, untung diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau masuk ke tarekat. Tarekat ini banyak lah. Di Indonesia ini ada tarekat 45 tarekat. Yang wajib itu diambil satu aja,
Kalau ambil tarekat 20 ambil tarekat ini ambil ini kan satu aja lah semuanya tarekat maksudnya Sazaliyah, Kasamaniyah, Khalwatiyah, Tijaniyah, satu sampai mencapai makrifat kepada Allah. Ini ada kawan ulun bae. Ulun isi tarikatnya 10, alhamdulillah ya. Makin pakai tanya mana? Nah, kalau menjawab ini yang menjawab kebanyakan tarikat. Tapi hasil muktamar itu satu aja. Satu seperti umpamanya di tarikat dunia dia. Tawajud mutlak, mengamalkan tawajud mutlak yang telah talqin zikir, warid, kalau sudah dalam kemis, riadah, ma'alwat, muraqabah, naik terus ya Allah sampai 17 mata pelajaran. Sebutin itu dia baru sampai kemana-mana, 20 isi yang membimbing rohani kita itu adalah guru kita yang membaiat kita masalah rohani lah. Untuk pulang tahun 86 masuk tarikat, ayah dari Qurtubi masuk baiat, langsung mengamalkan tawajud mutlak, langsung seminggu ambil tarikat, langsung masuk halwat. Kenapa masuk halwat ya? Seminggu aja ada dapat petunjuk ya Allah Subhanahu wa taala aman wae. Jadi hari ketiga kita marah halwat masuk ke Sidindoh, masuk ayahanda marah halwat, alhamdulillah bersih bimbingan. Jadi sini kena guru kita membaikan ini aja sih. Bertanggung jawab lah. Ada tanggung jawab soalnya. Badal tanggung jawab. Ini kayak apa orang membaikan dibimbing, lah. Bimbing sampai kepada benar-benar ma'rifatullah. So, di dalam tarikat dunia dia itu ada 17 mata pelajaran. Hanya 3 perjalanan hanya sampai ambil tarikat lain lagi. Bisa jangan ambil tarikat lain, bisa. Belum ditaati kita, tapi untuk tabaruk saja. Atau tabaruk bolehnya berapa puluh tarikat bolehnya. Jadi orang mengharap kepada tarikat dunia dia. Marilah kita sama-sama pesan ayah memasyarakatkan tarikat masyarakat kita tarikat dan mentarikatkan masyarakat ini tarikat yang mau alhamdulillah pada mau kata kawan yang dipaksa perjalanan tarikat. Jadi sebutin layar besar hari ini adalah pertama wajib mutlak itu jangan sampai dilepas. Jadi biar ayat kalau talqin zikir itu gampang aja dan tapi wajib mutlak itu yang penting. Soalnya janji baik atau janji kalau baik atau janji diri kita kepada Allah. Guru ini nyampaikan aja. Waktu membaiatin guru itu berada di alam berada di alam maka roh-roh yang mau baiat diangkat dibawa ke hadrat Allah. Jadi sebelum baiat pesan ya, yang dibaiat ini rohnya itu dibawa ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Belum merasa membaiat di sini di dunia ini ada dinaikkan rohnya sampai ke hadrat Allah. Soalnya kita membaiat itu kan tanggung jawab. Ya ayah banyak besar makanya ada untuk ada mandak kedudukan banglah ada mandak kedudukan mandak kian aja
apa istiqamah lawan guru ya, apa jadi kasih amalkan, apa yang disampaikan sih amalkan, taslim, besi ilmu taslim saja taslim perguruan ini, banyak kamu tarikat kemana taslimnya, coba sebutin ini aja, baru pengalaman juga, pengalaman ulun habis bayar tarikat Benedian lah, tabaruk lawan guru-guru itu tabaruk lah, Kang Habib Lutfi tabaruk, ini ambil tarikat apa sejeliah, itu tabaruk aja. Jadi alhamdulillah kita dikumpulkan oleh Abdi dan Umi di tempat ini. Jadi pesanan tiang-tiang seberatan jamaah dari Pangkelanggon di mana sampai cuma di Kaceng, Kalimantan Timur. Ada daerah datangnya jauh ambil Asia. Alhamdulillah dari Pangkelanggon 8 jam Pak. 8 jam ada satu tempat. Sama mulai Jakarta ke Jeddah pesawat lah 8 jam. Nah jadi kita jauh terbanyak kisah, pasti biar sedikit tapi biar amalkan benar-benar wajib mutlak benar. Tubuh kepunyaan Allah kembali kepada Allah, hati kepunyaan Allah kembali kepada Allah, roh kepunyaan Allah kembali kepada Allah. Sembilan sirik kita yang mengakui, kudrat kuasa kepunyaan Allah kembali kepada Allah, iradat berkehendak kepunyaan Allah kembali kepada Allah. Ilmu, kalau seseorang berilmu, bahkan berilmu ini asal ilmu, padahal ilmu kepunyaan Allah kembali kepada Allah. Sama mendengar kepunyaan Allah, basar melihat, kalam berkata-kata. Makanya yang terakhir itu yang keenam, Allah itu gunanya kalamnya untungnya bukan yang lain-lain sampai habis. Ini alhamdulillah syukur kepada Umi menyatukan kami ini. Nah kita sabar tanya. Alhamdulillah pengurus daerah Torikah di daerah Aliyah yang ada di Palangkaraya ini giat mengurusi kita sebenarnya, mengurusi kita yang sebenarnya ini. Tadi sudah peletakan batu pertama Yayasan Idarah Aliyah Provinsi Kalimantan Tengah. Alhamdulillah syukur benar menjadi ketemuan enak. Belum jauh di Banjar tapi ada pengurus yang alhamdulillah siap menjalankan tugas. Alhamdulillah syukur. Jadi sekali lagi berpesan oleh sembilan sibarataan wajib mutlak yang diamalkan benar-benar. Sehabis sembahyang 5 waktu saya salam langsung aja bertawajuh saja pesan ulun maupun yang hanya maupun yang lawas lah. Ini aja yang bisa ulun sampaikan. Mohon maaf seandainya ada kesalahan kehilapan ulun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada yang Kiai Haji Mahfud Yasin yang telah menyampaikan tausiah ini. Semoga semua yang kita hadiri sini mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Acara selanjutnya yaitu pembacaan tahlil yang akan dipimpin oleh Ustadz Mukhlis dan nanti akan ditutup dengan doa oleh Kiai Haji Mahran Yasin. Kepada Ustadz Mukhlis kami persilahkan. Subhanallah, syahadu an la ilaha illallah, wa anna muhammadan rasulullah. Sallallahu alaihi alladzi la ilaha illa huwa wa atubu ilaih. Allah ta'ala
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصلوا إلى بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أولياء الله تعالى ولوالدينا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة الشيخ مولانا في حاج محمد قرطبي بن خالد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 Allah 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 نسألك الرحمة يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر
الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ الوكيل الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الرزق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الحديد البديع الباكر الوارث الرشيد الصبور لا اله الا الله لا اله الا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد نبي الله لا إله إلا الله سيدنا محمد حبيب الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله عدد ما خلق الله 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 يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم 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 يا الله سلمنا في الدنيا والآخرة يا الله سلمنا في الدنيا والآخرة
والآخرة يا الله سلمنا في الدنيا والآخرة اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين. ربنا تقبلنا عضونا صلاة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل ورضي الله تبارك وتعالى عن سادتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. اللهم اجعلنا يا مولانا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وعلى قدرك وقدرك وتبارك من الصابرين من الحلال مرزوقين وعن الحرام معصومين وفي الجنان منحمين وعن النبال مبعدين وإلى وجهك وجه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم جاء رب نادر متمتعين ردنا اللهم إليك مردا جميلا ردنا اللهم إليك مردا جميلا ردنا اللهم إليك مردا جميلا ولا تجعل الله من الشيطان على في سائر الحالات ولا عند الموت ولا قبله ولا بعده كيدا ولا سبيلا وأسقنا اللهم على قراءتنا هذه وغيرها ثوابا جزيلا وأجرا منك عظيما وتقبلها منا بفضلك وكرامك وقبولا حسنا جميلا جديلا اجعل اللهم يا مولانا ثواب ما قرأناه وكبرناه وحللناه زيادة في سلف النبي أكرم صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين المقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح من قرأناها هنا بسببهم وتلنا القرآن العظيم لأجلهم وجهادهم من أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين ثم إلى أرواح من ضجع واندفع مقربهم أموات المسلمين كافة عامة زائر ولا زائر لهم اللهم ارحم الجميع برحمتك وأشغلنا وإياهم بقصيه جنة تدع محل رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين اللهم اجبر انكسارنا وقبل اعتذارنا واختم بالصالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا وأنت راض عنا ولا تقنا اللهم في غفلة ولا تقبضنا على جرة واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله أحينا عليها يا حمون أحينا عليها يا مؤمن وأبعثنا عليها من قبورنا يا بعث وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ثم إلى أرواح آل وولي ثم إلى أرواح كل وولية له مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها أينما كانوا وقعنا كائن في علمك وحمدهم يا مولانا يا رب العالمين وإلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان علي رضي الله عنهم ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح سيد الشيخ محمد
مولانا الشيخ محمد القرطبي بن خليل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفرة النيران. اللهم إن كان محسنين فزد بإحسانهم وإن كان مسيئين وتزود عن سيئاتهم. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة إلى أرواحهم خصوصا إلى وحمد برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما سهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا هجة يا مولانا يا رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم النبي الفاتحة. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Innal muslimin Allahumma salim qulubana min sifatil kibriya war riya wa subhanahu wal ghibah wa sulzani wan namimah waj'al qulubana quluban khasyatan mutawadi'ah wa qulubana kawina yaqdir waj'al qulubana karamati awliyaika bi syakri wa lahamin. Ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinik. Allahumma ja'alna wa auladana wa zurriyatan wa ahlan wa qribaina ولجميع المؤمنين ولجميع من قال لا إله إلا محمد رسول الله وأهلنا الظالمين صلى الله عليه وسلم. اجعلنا يا ربنا من عبادك الله. بارك لنا في عمرنا في رزقنا في أولادنا في نوبتنا يا رب على كل شيء قدير. اللهم طول عمرنا منفعة وخدمة في دينك ودنياك ولجميع المؤمنين يا الله إنك سميع الدعاء. اللهم اختم لنا بالإيمان وليسنا حسن الخاتمة ببركة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Bapak Ibu hadirin jamaah sekalian yang berbahagia, demikianlah tadi pembacaan tahlil dan doa yang telah disampaikan. Demikian rangkaian demi acara yang telah kita lalui. Akhir kata, saya selaku pembawa acara pada hari ini mengucapkan apabila ada salah dan hilaf, dan dari seluruh panitia kami seluruh mengucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya dengan mengucapkan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Maka acara kita pada hari ini, haulan ke-21 Syekh Kiai Haji Muhammad Qurtubi bin Khalid telah selesai. Akhir kata saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.